Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Alhamdulillah, pertamanya, marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kita yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dapat bersua kembali walaupun melalui rakaman video untuk siri kuliah pengajian kita yang akan membicarakan golongan orang-orang yang didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ni tuan-tuan, para hadirin, sidang penonton yang dikasihi sekalian, kita akan sambung kembali pengajian kita setelah tertangguh disebabkan wabak COVID yang melanda kita hinggalah ke saat ini. Jadi Alhamdulillah, atas inisiatif pihak jawatan kuasa Masjid Kampung Bangi meneruskan kuliah melalui secara rakaman, dan Alhamdulillah pada malam ini saya diberi masa lebih kurang 30 minit untuk sama-sama kita manfaatkan untuk kita mengambil pengajaran dan iktibar daripada kuliah yang akan membicarakan tentang golongan orang-orang yang didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, para jemaah yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita sambung pada golongan yang kedua. Setelah kita berhenti dalam kuliah yang lalu. Golongan yang kedua, bagaimana yang disebut oleh pengarang kita, dinukilkan dalam himpunan kitabnya, golongan orang-orang yang didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitu doa para malaikat kepada orang yang duduk menunggu solat. Apa dalilnya? Yang mengatakan bahawa malaikat akan mendoakan ke atas orang-orang yang duduk menunggu solat. Maknanya bersiap sedia, sentiasa bersiap sedia menunggu untuk mendirikan salat secara berjamaah. Maknanya dia yang menunggu salat. Kebiasaannya kita di kalangan masyarakat, di kalangan kita, salat yang tunggu kita, kan? Setelah azan barulah kita akan menuju untuk mendirikan solat, ataupun nak tunggu azan dulu baru kita nak hadir ke masjid, ke surau bagi menunaikan solat secara berjamaah. Tetapi yang lebih afdalnya, sebelum masuk lagi waktu solat, kita sudah pun bersiap sedia. Kita sudah pun menunggu untuk mendirikan solat secara berjamaah. Dan dalil orang yang menunggu solat ataupun duduk menunggukan solat ini didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis yang sahih. Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? Ahadukum ma qa'ada yantadhiru salah fi salatin
ma lam yuhdis tad'u lahul malaikah Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah seseorang di antara kalian yang duduk menunggu salat, bersiap sedia menunggu untuk mendirikan salat secara berjamaah, selama mana dia berada dalam keadaan yang pertamanya disebut dalam hadis ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma lam yuhdis, maksudnya selagi mana dia berada dalam keadaan suci, maknanya sudah bersiap sedia berwuduk, tidak batal wuduknya, maknanya sudah bersiap sedia dengan wuduknya. Melainkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tad'u lahul malaikah, para malaikat akan mendoakan ke atasnya dengan doa Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, ya Allah ampunilah si fulan ini, ya Allah rahmatilah si fulan ini, yakni orang yang menunggu bersiap sedia untuk mendirikan salat itu. Allahu akbar, tuan-tuan sekalian. Sebab itu Al-Imam Ibn Quzaimah juga ada meriwayatkan hadis ini dalam kitab sahihnya yang memberi tajuk bab keutamaan duduk di masjid dalam rangka menunggu untuk mendirikan salat. Maksud Imam Ibn Quzaimah lebih mendetailkan lagi, maknanya orang yang hadir awal ke masjid, menunggu masuknya waktu untuk mendirikan salat secara berjamaah. Cuma dalam riwayat Al-Imam Ibn Quzaimah, dia menambahkan lagi satu syarat, selain daripada tidak terbatal wuduknya, sudah bersiap sedia dalam keadaan suci, dan juga satu lagi, tidak mengganggu orang lain. Maknanya apa, tuan-tuan sekalian? Maknanya kita duduk dalam masjid itu tidak buat perkara-perkara yang lara. Kita tidak bersembang-sembang dalam perkara-perkara yang sia-sia, perkara yang lara, perkara-perkara hal-hal keduniaan. Kita kan kadang-kadang pergi awal juga masjid di kalangan kita. Ramai yang kadang-kadang datang awal, tapi datang kita bersembang dulu. Jadi tak dapatlah fadilat ini. Kita berbual-bual benda-benda yang kalau berbincang tentang ilmu, berbincang tentang perkara-perkara yang bermanfaat, itu tak apa. Ni kadang-kadang kita berbual-bual kosong. Duduk di beranda-beranda masjid, duduk di di luar masjid dan sebagainya, menunggu masuk waktu. Dan kan yang dituntut kita duduk dalam masjid, masuk ke dalam masjid itu dalam keadaan kita dah pun berniat beriktikaf, sudah bersiap sedia dengan wuduk, kita duduk menunggu masuknya waktu salat ataupun untuk mendirikan salat, secara berjamaah, maka inilah yang dimaksudkan golongan orang-orang yang seperti ini yang akan didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Bukan susah pun, cuma kita nak kena datang awal sikit je. Cuma dalam keadaan sekarang ni, bila masjid sudah pun ditutup, dalam keadaan suasana kita dilanda dengan wabak COVID ini, mungkin kita tak dapatlah nak mengambil fadilat ini. Kita sudah hilang nikmat untuk berjamaah di masjid. Tapi dalam keadaan bila masjid dibuka kembali, jangan kita sia-siakan peluang dan kesempatan ini. Mungkin kita dah di kalangan orang yang ahli jemaah, yang memang sentiasa selalu datang ke masjid. Cuma kita ubah sikit saja. Kita datang lebih awal sikit daripada waktu masuk solat itu, supaya kita termasuk di kalangan orang-orang yang menunggunya masuk waktu solat untuk didirikan solat secara berjamaah.
Kerana selama mana kita menunggu itu, kan, selama mana kita menunggu itu dalam keadaan kita sudah pun berwuduk, kan, kita tidak berhadas, dalam keadaan kita tidak melakukan perkara-perkara yang sia-sia, perkara yang lara, maka kita akan didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, bila kita hadir ke masjid, masjid ni ada adab-adab dia. Kan, masjid ini rumah Allah, tempat yang mulia, sebaik-baik tempat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairul bilad ila Allah masajiduha. Sebaik-baik tempat di atas muka bumi ini ialah rumah Allah, masjid. Yang kita bina, diwakafkan khusus untuk berhimpun untuk mendirikan salat secara berjamaah. Itulah maksudnya masjid. Maka ini tempat yang sungguh mulia di atas muka bumi. Semulia-mulia tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bila kita hadir ke masjid, bila kita duduk di masjid, bila kita masuk ke masjid, ada adab-adab yang kita perlu jaga dan kita perlu pelihara. Masjid tidak sama dengan tempat-tempat yang lain. Kita hadir ke masjid tidak sama macam kita hadir ke pasaraya. Masjid tidak sama macam kedai-kedai kopi, restoran. Tak sama, lain. Ada adab-adab yang perlu kita jaga, yang perlu kita laksanakan bila kita berada dalam rumah Allah ataupun yang disebut sebagai masjid itu. Baik, itu cukup perkara ini cukup ditekan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara adab yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita hadir ke masjid ataupun kita berada di masjid. Pertamanya kata Nabi, berpakaianlah dengan pakaian yang baik ataupun pakaian yang indah ketika kita hadir ke masjid. Sebaiknya kita hadir ke masjid ini ada pakaian yang khusus. Pakaian yang baik ini maksudnya dalam erti kata pakaian yang menutup aurat, pakaian yang suci, pakaian yang bersih. Tak semestinya baru, tapi sebolehnya kita ada pakaian yang khusus. Kan? Dalam masyarakat kita, alhamdulillah, kan, kebanyakan di kalangan kita bila ada pakaian yang khusus, kita ada baju Melayunya, kan, hari ni dah ramai di kalangan masyarakat kita pakai jubah, walaupun jubah itu sebenarnya ialah pakaian Arab, adat orang Arab, tapi kita jadikan itu pakaian yang khusus untuk kita hadir ke masjid. Itu bagus. Itulah yang disarankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala pun mengingatkan bagaimana yang disebut dalam surah Al-A'raf ayat 31. Kata Allah Subhanahu wa taala, ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai anak-anak Adam, hiasilah diri kamu, pakailah pakaian yang baik ketika mana hendak kamu memasuki masjid. Kita ada pakaian yang khusus. Itu adab. Kadang-kadang anak muda hari ni kan, tak kiralah anak tua ke anak muda, kalau kita buat perkara yang samalah. Kadang-kadang kita ikut dan je pakai pakaian pergi masjid. Itulah pakaian pergi pasar malam. Itulah juga pakaian yang kita pergi masjid. Itulah pakaian yang kita pergi bersukan, jogging dan sebagainya. Itulah juga pakaian yang kita pergi masjid. Dengan baju t-shirtnya, kan, dengan seluar singkatnya, kan, maaf sebutlah. Tapi itu tidak dikira beradab. Bila kita nak ke masjid, kita pakai pakaian yang begitu. Ada yang kata, alah apa salahnya Ustaz? Asalkan menutup aurat. Ya, betul. Tidak salah asalkan ia menutup aurat. Tapi ini adab. Bagaimana yang ditegaskan ataupun yang selalu diingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, bila kita masuk ke masjid, masjid ini tempat yang mulia. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam
anjurkan kepada kita sebagai adab untuk kita memuliakan masjid itu, jangan lupa untuk kita solat 2 rakaat sebagai tanda memuliakan masjid yang kita sebut sebagai solat tahiyatul masjid. Bagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala ahadukum masjida falyarka' rak'atain qabla an yajlisa. Apabila salah seorang di kalangan kamu masuk ke masjid, maka hendaklah mendirikan salat 2 rakaat sebelum dia duduk. Ini adab. Kan, dalam keadaan macam mana pun kita masuk masjid, sebagai tanda kita memuliakan rumah Allah Subhanahu wa taala, salatlah 2 rakaat salat tahiyatul masjid. Tetapi kalaulah dalam keadaan kita tidak dapat nak mendirikan solat, ada kaedah yang diajar. Sekurang-kurangnya kita mengucapkan lafaz tasbih mengganti daripada kita melakukan solat tahiyatul masjid. Tapi dalam keadaan macam mana sekalipun, kalau kita masuk tengah kuliah sedang diadakan, kita carilah ruang-ruang yang di belakang sedikit untuk kita dirikan solat itu sebelum kita duduk dalam kuliah itu. Janganlah terus solat depan ustaz ataupun penceramah yang sedang menyampaikan kuliah itu. Itu tidak beradab dalam majlis pula, kan? Apatah lagi bila dah ustaz kata, bila masuk masjid kena solat tahiyatul masjid, dia pun tak kira solat, kan? Jadi itu kira tidak beradab dalam masjid pula, kan? Jadi kita carilah mana-mana ruang yang boleh untuk didirikan solat, maka kita dirikan solat terlebih dahulu sebelum kita duduk dalam masjid itu. Ini antara yang ditekan. Hingga kan suatu ketika Nabi SAW tengah berkhutbah, masuk seorang sahabat. Kan, sahabat ini anggap bila dah Nabi tengah khutbah, dengar khutbah lah kot lebih baik, dia pun terus duduk. Kan, dalam keadaan Nabi nampak dia masuk dan dia terus duduk, Nabi terus tegur. Ketika Nabi tengah khutbah tu, Nabi berhenti sekejap khutbah, Nabi tegur. Nabi kata, "Qum," berdiri. Kan, solatlah kamu 2 rakaat sebagai tanda memuliakan masjid, solat tahiyatul masjid. Jadi menunjukkan betapa adabnya yang cukup ditekankan oleh Nabi SAW. Bila kita masuk ke masjid, maka kita dirikan solat tahiyatul masjid. Yang ketiga, antara adabnya juga bila kita masuk ke masjid ini, iaitu janganlah kita lupa untuk berniat iktikaf bila kita berada dalam masjid. Kerana iktikaf ini, niat iktikaf inilah yang membezakan kita duduk di dalam masjid dengan kita duduk di tempat-tempat yang lain. Iktikaf maksudnya berhenti dalam masjid dalam suatu waktu tertentu dengan tujuan untuk kita melakukan ibadah. Jadi kita langkah saja masuk ke masjid, maka kita pun berniatlah iktikaf saja, aku beriktikaf dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala, kan? Maka setiap saat dan masa ketika mana kita duduk dalam masjid itu, lagi mana kita tidak buat perkara-perkara yang lara, perkara-perkara yang sia-sia, maka kita dikira sebagai ibadat ataupun akan dikira pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi rugilah kalau kita duduk dalam masjid, kalau kita tidak berniat iktikaf, maka kita tak dapat pahala iktikaf itu. Kemudian juga disebut oleh Nabi SAW, bila kita berada dalam masjid, ini juga berlaku sebenarnya zaman Nabi SAW, bukan zaman kita sahaja. Kan, kita rasa mengantuk, biasalah masjid, kan? Duduk di kedai kopi 3-4 jam pun tak rasa mengantuk. Kan, duduk di pasar raya 3-4 jam pun kita tak rasa mengantuk. Tengok-tengok, dah 3-4 jam dah. Tapi duduk di masjid, duduk dalam majlis ilmu, Allah, tuan-tuan,
Nak boleh habis 30 minit pun rasa macam 3 jam. Kan lenguh habis lutut, kan pinggang, kan sakit habis. Gatai sana, gatai sini, biasa. Itu cabaran. Gangguan cukup banyak bila kita nak duduk di tempat yang mulia. Nak berada di tempat yang sungguh diberkati di sisi Allah. Maka dalam keadaan ini, kata Nabi SAW, bagaimana disebut dalam hadis riwayat Abu Daud, jika salah seorang di antara kamu mengantuk, kan, di saat kamu berada dalam masjid, maka hendaklah ia bangun dan berpindah tempat duduknya ke tempat duduk yang lain. Ini cara Nabi SAW ajar bagaimana kalau kita rasa mengantuk bila duduk dalam masjid, lebih lagi bila berada dalam majlis ilmu. Kalau mengantuk sangat, bangun, pindah pergi duduk tempat yang lain. Kan? Pergi cari tiang lain pula. Kalau tiang tu mengantuk, cari tiang lain pula, kan? Jadi ini yang diajar oleh Nabi SAW. Jadi kalau kita rasa mengantuk, itu yang diajar oleh Nabi SAW. Kemudian ini juga ditekankan oleh Nabi SAW, iaitu bila kita berada dalam masjid, janganlah kita melintas di hadapan orang yang sedang melakukan solat. Ini perkara yang cukup dilarang oleh Nabi SAW, bagaimana disebut dalam hadis Nabi, "Lau ya'lamul maru baina yadayil musalli madza alaihi minal ismi lakana an yaqifa arba'ina khairan lahu min an yamurra baina yadayhi." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, andainya seseorang yang lintas di hadapan orang yang mendirikan salat itu dan mengetahui akan dosanya, melintas di hadapan orang yang melakukan salat itu, nescaya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan tunggu, yakni berdiam, duduk diam, tidak melintas di hadapan orang yang sedang mendirikan salat itu selama 40. Dalam ini tidak disebut sama ada 40 hari, 40 jam, 40 tahun, tetapi para ulama mengatakan, ada yang mengatakan 40 tahun itu adalah lebih baik baginya daripada dia terus berlalu dan melintas di hadapan orang yang mendirikan solat itu. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau ada orang solat, maka kita jangan lintas langkah orang yang sedang mendirikan solat. Melainkan kalau orang itu meletakkan sutrah di hadapannya. Sebab itu sunnah Nabi SAW, bila kita solat ni tuan-tuan sekalian, kita letakkan sutrah di hadapan kita. Sutrah ni maksud apa? Penghadang, supaya menjadi sempadan di antara kita sedang mendirikan solat dengan orang yang nak berlalu lalang di hadapan kita. Sebab itu bila kita nak solat sunat, lepas selesai solat berjamaah, baiknya kita rapat ke dinding, kan, supaya dinding itu menjadi sutrah kepada kita, supaya tidak menjadi halang orang untuk melintas di hadapan kita, kan. Dan setengah-setengah hari ini dah pun ada kesedaran, disediakan sutrah, dibuat pengadang papan yang macam kita letak, boleh dirikan papan itu untuk kita letak, jadikan sebagai sutrah bila mana kita mendirikan solat, untuk jadikan sepadan untuk orang berlalu lalang ataupun melintas di hadapan kita. Perkara ini disebut oleh Nabi SAW, "Idza shalla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi syai'an fa illam yajid falyulqi 'asa fa illam yajid 'asa falyakhutta khatta summa la yadurruhu ma yamurru baina yadayhi." Kata Nabi SAW, apabila kamu laksanakan salat
hendaklah kamu letak sutrah di hadapannya. Dan jika tidak ada sutrah itu, maka pacakkanlah tongkat. Jika tiada tongkat, hendaklah kamu buat garisan. Buat satu garisan sepadan sehingga tidak akan menjadi masalah sekiranya ada orang yang melalui ataupun melintas di hadapannya yang sedang mendirikan solat. Nabi SAW bila solat di padang pasir, Nabi akan ambil tongkat dia, Nabi cucuk cacak di depan tu, jadikan sutrah supaya sempadan. Dan ada ketikanya Nabi buat garisan. Inilah sempadan sutrah bila mendirikan solat, supaya lepas daripada garisan itu orang nak lalu lalang tak ada masalah. Ada juga yang bertanya, yang kata, kan kita hari ini ada kapet yang ada line, tidakkah boleh itu jadikan sutrah? Ada pandangan ulama mengatakan ya, itu juga boleh dikira sebagai sutrah. Maknanya kalau kita nak lalu lebih daripada lepas daripada sejadah garisan itulah kan. Tapi lebih baiknya kita letak satu benda yang kita sendiri letakkan untuk menjadikan sempadan sebagai sutrah bila kita mendirikan solat, supaya itu menjadi sempadan. Sama ada kita kan, orang perempuan mudahlah, dia bawa beg telekung dia tu, mungkin dia letak di depan, itulah sutrah dia. Kita kalau habis tak ada sangat, letaklah kunci ke handphone ke depan kita itu, itulah sutrah kita mengambil sunnah apa yang dianjurkan ataupun apa yang disebut oleh Nabi SAW bila kita mendirikan solat. Hendaklah adanya sutrah di hadapan kita itu, supaya tidak berlakunya orang melintas di hadapan kita bila kita sedang mendirikan solat. Jadi itu tuan-tuan sekalian, antara adab-adab yang ditekankan oleh Nabi SAW bila mana kita berada di dalam masjid. Maknanya bila kita bicara tadi berkaitan dengan golongan yang kedua, orang-orang yang didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala itu ialah orang yang hadir, maknanya hadir ke masjid, ataupun orang yang hadir awal, yang duduk menunggu untuk mendirikan salat secara berjamaah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kita akan sambung lagi kuliah kita dalam siri yang seterusnya, membicarakan tentang golongan orang-orang yang didoakan oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala ini pada kesempatan-kesempatan ataupun siri-siri kuliah yang akan datang, insya-Allah. Jadi untuk malam ini sekadar inilah yang dapat saya berkongsi dengan tuan-tuan sekalian. Moga apa yang disampaikan ini ada manfaatnya, sama-sama dapat kita mengambil pengajaran untuk kita amalkan dalam kehidupan kita semua, insya-Allah. Jadi sekadar itu tuan-tuan sekalian, aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.